salutarisus Dia, qui celi pandisus Deum, bella hostilia, robur vet auxilium, unitrino que Domino, sit sempiterna gloria, qui vitam sine termino, nobis donet in patria. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Prayer of the Angel of Peace before the Blessed Sacrament. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, I adore you profoundly, and I offer you the most precious body and blood, soul and divinity of our Lord and Savior Jesus Christ, present in all tabernacles of the world, in reparation and satisfaction for all the outrages, sacrileges, and indifferences committed against him, and to the infinite merits of the Sacred Heart of Jesus, and to the Immaculate Heart of Mary, I pray for the conversion of sinners. Amen. Isusunod po niya to ang pagpamibig ng Santo Rosario. Ave Maria Purissima, sa pagtanda ni Santa Cruz, kagurang na niya mong Diyos, agawan mo kami sa mga kaiwal sa ngaran ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahonan ngaran mo, mapasamuya ang kahadian mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa roal dawi tao mo sa muyang unya, nasin patawadon mo kami kan samon mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot.
Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mao asin salamat sa imo sagkod paman. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mao asin salamat sa imo sagkod paman. Pagumao na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainuti-nuti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Daraha sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog na ngay punggayo kan sa imong pagkaherak. An enot na mamundo na misteryo ang pagpamibi ni Jesus sa tatamnanin Hitchemani. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa ruwal daw itao mo sa moyang unyan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang managkasala sa moya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraw. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Pagumaan na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring ang pagumaw sa kainuti-nuti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen.
O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ning impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong nangaipong gayo kan sa imong pagkaherak. Ani kaduang misteryo ang paghampak kay Jesus sa hariging gapo. Aman niya mo na yaong ka sa langit, pabanalo ng ngaran mo. Magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang sa mong kakanon saral daw itaw mo sa muyangon niya, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, panuka ning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panuka ning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panuka ning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panuka ning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panuka ning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panuka ning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panuka ning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panuka ning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panuka ning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panuka ning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Pag-umaon, Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Pag-umaw ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, rong nangaipong kayo kan sa imong pagkaherak. Ani katulong misteryo ang pagkurona nintuno kay Jesus. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa rual daw itao mo sa muyangon niya, asin patawadon mo kami kan samon makasalan.
Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Pagmamao na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-inot ipanggayo ngaldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog na nga ipunggayo kan sa imong pagkahera. Ani kaapat na misteryo ang pagpaasa ni Jesus kang krus pasiring sa Kalbaryo. Aman niya, muna niya ang ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daganin, siring sa langit. Ansa mong kakanon sa aral, dawit amo sa muyangon niya, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay, ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihigdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay, ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihigdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay, ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihigdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay, ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihigdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay, ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihigdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay, ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihigdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay, ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihigdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay, ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihigdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay, ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Pagumang Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihigdan niya mo. Amen. Pagumaho ng Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw, sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Daraha sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog na nga ipunggayo kan sa imong pagkaherak. Ani kalimang misteryo ang pagpako asin pagkagada ni Jesus sa krus. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadayan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang sa mong kakanon sarwal daw, itaw mo sa muyangon niya, asin patawadon mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa marao. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, asin urog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, asin urog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, asin urog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo.
Pinaarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinaarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinaarok ka karahay sa mababay gabos, sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinaarok ka karahay sa mababay gabos, sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinaarok ka karahay sa mababay gabos, sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinaarok ka karahay sa mababay gabos, sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinaarok ka karahay sa mababay gabos, sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Pagumaw na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainot-inot ipanggayo ng aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalang, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara ka sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog na nga ipong gayo kan sa imong pagkaherak. Tara Santa Maria ang Reyna, inaning pagkaherak, tara kabuhayan, kahamisan asin pinanarigan niya mo. Ika ang inaagaghan niya mo na pinagbabakho asin nananangis digdi sa dagang pinanangisan. Kaya nga ni para surog niya mo, lilingiya kami kan mga mata mong maheherakon. Asin pagkatapos kay ning pagsubol sa muya, ipakita mo sa moan sa imong mahal na akin si Jesus. O maheherakon, o maugayon, o mahamiso na Birhen Maria, ipamibi mo kami santay na nin Diyos. Tanganing papagkaniguon na magkamit ng mga panuga ni Kristo. O Diyos, naan sa imong bugtong naki, hulikan sayang pagkanitao, pagkagada na sin pagkabuhay liwat, binalukat para sa moan balos na yan buhay na ding kasagkuran. Nagngangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa paghurup-hurup niya mo kan mga misteryo kan kamahal-mahaling rosaryo. Nin mamurawayo na Birhen Maria, masunod lugod niya man sa indang mga katukduan. Asin makanta niya man sa indang kapanugaan. Huli man sa na kay Jesucristong kagurang na niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Danay na ipamibi mo kami. sa ngaran ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Maluhod taben gabos. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy,
sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Ating tugpuan ka, boss. Maugmang mag-awit sa kagurangnan, kamo gabos na uya sa kinaban. Maugmang mag-awit sa kagurangnan, madya sa atubangan niya, mag-awit na maugma. Madya sa atubangan niya, mag-awit na maugma. Diyos maray na aga po sa indo ka po mga tugang. Kunyan sa tuyang sineselebrar ang memorial ni Santa Rosa de Lima, Berhen. Kasabay kan sa tuyang mga personal na kahagadan, idulot niya to sa misa ngunyan ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dinudulot ni Cora Tuangki, Lito Tuangki, Tess Moralida, Mr. and Mrs. Ray Espiritu Asin Pamilya, Mr. and Mrs. Florentino Nomo Asin Pamilya. Pasasalamat dinudulot ni Rose Ann Panuelos Asin Pamilya. Pasasalamat dinudulot ni Mr. and Mrs. Jesus Resio Asin Pamilya. Pasasalamat dinudulot ni Mr. and Mrs. Efren Templo Nuevo. Siring man pasasalamat dinudulot ni Mrs. Erlinda Lesitibo. Pasasalamat dinudulot ni Mr. and Mrs. Elmer Panuelos Asin Pamilya, Rudy Berba Asin Pamilya, Ferdinand Bayoka Asin Pamilya, Crisologo Mape Asin Pamilya. Para sa gabos na kalag, dinudulot ni Jomar Nasyon. Sa gabos na kalag, dinudulot ni Adrian Asin Justin Nasyon. Pasasalamat dinudulot ni Miss Vilma Nasyon Asin Pamilya.
Pasasalamat dinudulot ni Mr. and Mrs. Joseph Noblesa Asin Familia. Petition Mass for good health of Lito and Astrid Tuangki. Special intention for the gift of life to Maria P. Correa. Asin para sa kapahingaluan kan mga kalag ni Raul, Benito, Voltaire, Elmer, Leticia, asin Arsenio Sr. Sa ngaran ka na asin kan aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an grasya ni Yesu Kristong kagurangdanta an pagkamuot kan Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuri ang sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangdantang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan maraka, kagurangan maraka. Kristo maraka, Kristo maraka, kagurangan maraka, kagurangan maraka. Mamibi kita, O Diyos na naghimo na si Santa Rosa magliwanag sa imong pagkamuot, asin sa makuring pagpenitensya, magtalikod asin magtalingkas sa kinaban para sa imo sana. Warasan sa mo hulikan sa iyang pamibi, na kaming nagsusunod sa mga dalan nin buhay sa daga, makinabang sa sapa nin mga kaugmahan mo sa kalangitan. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukupon ka po sa paginanyog kang mamabasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Ezekiel. An kamot ning kagurangnan, ibinugtak sako, asin dinaraw ko ang espiritu ning kagurangnan. Ibinugtak ako sa tahaw nin sarong kapantayan na pano nin mga tulang. Pinalakaw ako sa palibot kaini. Day mabilang an mga tulang sa bilog na lantad, asin mga aralang ng marhay, olay niya sako. Aki nin tawo, magkaburuhay pa daw ang mga tulang na ini. Nagsimbag, ikasana kagurangnan ang nakakaisi. Dangan sinabihan ako, maghula ka sa mga tulang na ini, asin sabihan mo, mga alang na tulang, himatay anindo ang tataramo nin kagurangnan. Inian sabi nin kagurangnan sa mga tulang na ini, uya, papalaugon ko ang espiritu sa indo, asin kamo mabubuhay. Tatawan ko kamo nin mga ugat, asin papatubuon ko sa indo ang laman. Papatuson ko kamo nin kublit, asin tatawan ko kamo nin hinangos, dangan magkakaburuhay kamo. Asin mamidbida nindo,
na ako an kagurangnan. Naghula ako siring sa ipinagbuot sako. Kung naghuhula ako, nagkaigwa ng ribok na garon nagraralagatak. Asin ang mga tulang nagsusurugpon, tulang sa tulang. Nahiling ko na igwa na sinda ng mga ugat, ang laman nagtutubo sa inda, asin napapatos na sinda nin mga kublit, alaga da isinda nin hinangos. Olay niya sako, maghuhula ka, aki inin tawo, maghuhula ka sa espiritu. Sabihan mo, ini an olay ning kagurangnan, espiritu, madya hali sa apat na duros, asin hangusi ang mga gada na ini, tanganing magkaburuhay. Naghula ako siring sa ipinagbuot sako, asin ang espiritu luminaog sa inda, nagkaburuhay, nagbarangon, sarong dakulaon na ukbo. Dangan sinabihan ako, aki nin tawo, an mga tulang na ini, iyo ang bilog na banwaan nin Israel. An sabi ninda, an samong tulang aralang na, an samong paglaom na wara na, asin napuho na kami. Kaya maghula ka, asin sabihan mo sinda, ini ang sabi ning kagurangnan, banwaan ko, binuksan ko ang sendong mga lulubngan, asin papabangunon ko kamo dyan. Dadarahon ko kamo sa daga nin Israel, asin maaaraman nindo na ako ang kagurangnan. Kung buksan ko ang sendong mga linubngan, asin pabuhaton ko kamo dyan, banwaan ko. Itatao ko sa indo ang sakong espiritu, mabubuhay kamo, asin maerok giraray kamo sa indong daga. Dangan maiisihan nindo na ako an kagurangnan, iyo an nagtaram, asin gigibuhon ko iyan, sabi ning kagurangnan. Tataramo nin kagurangnan, Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, magpasalamat kamo sa Dios, an sa iyang pagkamuot daing kataposan. Magpasalamat kamo sa Diyos ang sa iyang pagkamot daing kataposan. An mga tinubos nin kagurangnan magsabi, itong mga tinubos niya sa kapangyarihan nin kaiwal, asin teriponon hali sa ibang banwaan, sa sirangan asin sulnopan, sa amihan asin sa timog. Magpasalamat kamo sa Diyos ang sa iyang pagkamot daing kataposan. Nagkaralagalag sinda sa kadlagan, mayong nako ang dalan, pasiring sa banwaan na maeerokan, tinius ninda ang gutom asin paha, pinanluya na ang sendang kalag. Magpasalamat kamo sa Diyos ang sa iyang pagkamot daing kataposan. Sa saindang kahorasaan, nag-apod sa kagurangnan, asin ilinigtas sinda sa indang kasakitan, itinukdo sa inda ang tanos na dalan, tanganing makaabot sinda sa banwa na maeerokan. Magpasalamat kamo sa Diyos ang sa iyang pagkamot daing kataposan. Magpasalamat sa kagurangnan, hulikan sa iyang pagkahera, asin hulikan sa iyang mga gibong ngangalasan, tainutub niyaan sa indang kamawotan, pinano niya ning karahayan, an kalag na nagugutom. Magpasalamat kamo sa Diyos ang sa iyang pagkamot daing kataposan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. An mga Pariseo kan sa indang maisihan na an mga Saduceo dai nakagirong sa mga tataramon ni Jesus nagtiripon-tipon.
Sa inda, madunong sa tugon, naghapot sa pagtukso kay Jesus. Maestro arin sa mga tugon ang pinakadakula. Si Jesus nagsimbag, kamutan mo ang kagurangnan mong Diyos sa bilog mong puso, bilog mong kalag, bilog mong isip. Ini ang pinakadakula asin enot na tugon. An ikadua arog kaini. Kamutan mo an sa imong kapwa, siring kan pagkamuot mo sa imo man sanang sadiri. Napapasikad sa duwang ini an bilog na tugon, asin an mga propeta. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo, matukaw taben ka, boss. Sa liwat mga tugang Diyos, marhay na aga sa saindo gabos. Sa gabos po tabing mga peregrino, nahali sa manlain-lain na lugar, welcome po sa parokya, asin dambana kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion. Ang pakakaaram ko po, susog sa mga nabasa kong intensyon, ang kadaklan po gayod sa mga peregrino ngunyan, hali sa Tambo Buhi. Hain po sa mga taga Tambo Buhi, pakitaas kan kamot. Nagkasurupog pa. So mga iba po, mga taga-sain, mga taga-iriga, may mga taga-iriga po digdi. O yaon dyan. Welcome po sa saindo. Salamat sa saindong pagbisita. Nakaduko po ako paglaog ko digdi. Pigkakaputan ko sa mga pamisa nindong. Kan paghampang ko sa altar sa saindo ay nakikig po ako. Ay kanakol niya akong tao. Normally po kaya, pag mga weekdays, minsan ang nagsisimba, 4, 5, ngunyan po gawiman sa na Domingo. An kadakula na tao digdigaw man sa na Domingo, na misa. Mga tugang, sa satuyang ibanghelyo ngunyan, liwat nakadangog kita nin kahapotan kan mga tao sa kagurangnan. Taan gari mode of conversation na marireparo niya to sa mga ibanghelyo, igwang sarong tawong naghahapot kay Jesus. Kung bako si Jesus ang naghahapot, igwang tawong naghahapot sa iya. Asin ining kahaputan na itinao, kaining mga Pariseo, manunungod mga tugang sa relasyon kan tao sa Diyos. Naghapot ining tawong ini kung ano ang pinakaenot sa gabos na tugon. Siguro mahapot man kita. Siring kainian kahaputan, kaining Pariseo. Taaram po nindo mga tugang, gayod sa satuyang mga Kristiyano, Katoliko, ang aram tang tugon, 10 man sana.
pag-abot sa mga Hudiyo, mga tugang, igwasindang 613 katugunan. 613 laws. Asin ining mga katugunan na ini mga tugang, halik man sa naduman sa 10 tugon na pinagpara-interpretar kaining mga madunong sa katugunan hanggang nag-abot sa 613. Asin ini maigot na ipinapasunod sa lambang Hudiyo. Takunda ka magsunod o may mabalga ka sa 613 tugon, nagkakasala ka. Imagine ta daw iyan mga tuga. Kung kita ngani sa 10 tugon, nadidipisilan na kitang sunodon. Ano pa daw ining 613 katugunan? Kaya gayod binamawat ka ining naghapot kay Jesus na maaraman kung ano ang pinaka-importante. Kaya digdi mga tugang sa Ebanghelyo ngunyan, dailang sinimbag ni Jesus ang hinahagad kaining naghahapot sa iya. Na kung iisipon ta, obvious ng marhay ang kasimbagan. Taaram taman baga sa 10 tugon, ang mga enot na katugunan manunungod sa pagkamuot sa Diyos. Kaya kung baga sinamarize na ni Jesus ang 10 tugon, asin ay ang 613 katugunan kan mga Hudiyo. Enot sa gabos, kamutan mo ang Diyos, sa bilog mong puso, kalag isip asin kusog. Alagad bako sa na ini. Dinugangan pa kan kagurangnan. Kan sa na pinaka-importante manatugon. Kamutan mo an sa imong kapwa, siring kan pagkamuot mo sa imong sadiri. Sa pagsimbag na ini kan sa tuyang kagurangnan, tinatawan niya doon na ining duwang tugon na ini, da inung ka, dapat pagsepararon. Totoo, dapat mas halangkaw ang pagbidbid niya to, kan tugon manunungod sa Diyos. Alagad da man lugod mapasipara, ang tugon sa pagkamuot sa kapwa. Tadai niya to pwedeng kamutan ang Diyos, nadai niya to namumutan ang sa tuyang kapwa. Ulit ako namumutan niya to ang sa tuyang kapwa, diyan mahihiling na namumutan niya to ang Diyos. Sabi nga ni sa enot na surat ni San Juan, putikon ang si Isay man na nagsasabi na namumutan ko ang Diyos, alagad na uungis sa tugang niya. Takundain niya namumutan ang sa iyang tugang na nahihiling niya, paano niya mamuktan ang Diyos na dai niya nahihiling. Basic. Nata, malinaw baga mga tugang na sinabi kan kagurangnan.
na kamo o kita linalang kan Diyos susog sa iyang ladawan. We are created in the image and likeness of God. Kaya tunay mananggad mga tugang na ipokrito ang mga taong na hanggang pagkamuot sana sa Diyos. Nagasimba, nagrorosaryo, nagnonobena, pero pag uli sa harong, o dyan pa sana sa pagluwas sa mga nakakasabatan, makuri. Ikakamundo kan Diyos ang siring kaiyan na attitude. Takungura no kita dapat nagtataunin paggalang sa satuyang Diyos, pagtaong onra sa iya, dapat iyuman iyan ang mahiling sa satuyang pakikipagrelasyon sa satuyang kapwa. Baku sana sa satuyang kapamilya. Kaya pirmi kitang pinapagirumdom kan kagurangnan, manunungod sa tugon na ini nin pagkamuot. Sinabi man niya sa Ebanghelyo ni San Juan, magkaminorootan kamo, siring kan pagkamuot ko sa indo. Kung papaano namuot sa satuya ang Diyos, lugod iyo man iyan ang pagkamuot na maihiras niya to sa iba. Kung ang pagkamuot kan Diyos iyo ang nagdara sa satuya, nin kaligtasan, lugod maging instrumento man kita, nin kaligtasan sa iba. Paku daw mga tugang iyo ini ang ginibo kan satuyang mahal na ina. Siya na namumuot sa Diyos. Dai nagduwa-duwa na ako on ang plano kan Diyos sa iyang buhay. Naan sa iyang pagtugot sa plano kan mahal na Diyos. Nahaman o nagkaigwanin kapanuan an panugang kaligtasan. Asin kita mga tugang ang nagkinabang kaiyan. Hanggang ngunyan, ang satuyang mahal na ina, padagos kitang ginigiyahan. Padagos na ipinapamati sa sato, an sa iyang pagkamuot. Padagos niya kitang dinadara paparani sa iyang aki na nagtukdo sa satuya kan kahalagahan paku sa nakan pagkamuot sa Diyos kundi siring man pagkamuot sa gabos. Matindog po kita para sa pamibinin banwaan.
An kagurangnan, binasog kita kan sa iyang tataramonin buhay, asin inaalok kita na makinabang sa iyang damesa. Darahunta sa iya an gabos niya tong mga kamautan, siring man ang mga kamautan nin iba. Mani man inihayag o hilom. Sabihon ta bilang simbag sa lambang kahagadan, magdanay kasamo kagurangnan. Magdanay kasamo kagurangnan. Para sa Santo Papa, sa satuyang obispo, asin mga kapadayan, nalugod sinda, pakusugon kan tinapay nin buhay, na sa inda maihiras sa lambang selebrasyon kan banal na Eukaristiya, mamibi kita. Magdanay kasamo kagurangnan. Para sa mga namamayok nin gobyerno, poon sa nasyonal, probensyal, munisipal, sagkod sa barangay, na magkaigwa malugod sinda kan balaog nin tunay na kadunungan, tanganing magibon sa inda nin tama, asin mga madunong na desisyon para sa banwaan. Mamibi kita. Magdanay kasamo kagurangnan. Para sa mga mayahelang sa hawak asin sa buot, na makakualugod sinda nin kaumayan, sa kapanoan nin pagkamuot nin Diyos, asin maranga kan sa iyang mga balaog. Mamibi kita. Magdanay kasamo kagurangnan. Para sa mga taong labi-labi sa pag-inom nin arak, asin para sa mga nagagamit in bawal na bulong, siring man para sa mga lulong sa nakakaraot na bisyo, matanaan lugod ninda ang tunay na kaugmahan, nagikan sa mga kayamanan ng Diyos, mamibi kita. Magdanay kasamo kagurangnan. Para sa gabos na uya sa Eukristiyang ini, siring man para sa satuyang mga familia, na ang satuyang kabatiran, sa pagpakinabang sa lamesa nin kagurangnan, makabagulugod kan manlain-lain na aspeto kan sa tuyang pagkabuhay, mamibi kita. Magdanay kasamo kagurangnan. Kagurangnan na Jesucristo itinatao mo sa mo an sa imong sadiri sa samo bilang tinapay nin buhay, tabangi kami na itaumi an samuyang sadiri sa kapwa na dainin bayad o dainin panganugon siring sa imo. Magdanay ka sa samo ngunyan, asin sagkod paman. Amen. Matukaw po kita para sa pagdulot. Inumaw ka, kagurangnan, O Diyos ning gabos, nalinalang sulitas sa imo. Pagkamatinao, nag-ako kami, nin tinapay na idinudulo. Misa imo, kandaga, asin kan gibo, kan mga kamot, nin mga tao. Ini magiging para sa mo, tinapay nin buhay, pag umawa ng Diyos. Pag-umawa ng Diyos, pag-umawa ng Diyos, sagod paman. Matindog taben gabos. Magpamibi kamo mga tugang tanganin ng sako asinan sa indong atang maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugodin kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para masapakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan mantang nagaharubay kami kan ngangalasan mo sa pagrumdom kan banal na Birhen na si Santa Rosa de Lima, nagdudulot kami kan mga panatang-atang, warasa namimibi kami na siring na an sa iyang mga merito maninigo sa imo, an mga inakong atang kan sa mong paglingkod,
ikabalikman sa imo huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ta sa mga santos na nagdusay kan sa diri ki Kristo, para sa kahadean kan langit, angay magselebrar kan makangangalas mong probidensya. Huli ka iyan inaapod mo giraray ang tawo sa kabanalan kan enot na ginikanan, asin dinadara mo sa pagkamit nin mga balaog na makakamtan sa bagong panahon. Kaya kaibakan gabos na santos asin angheles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan. Wasana sa kaitaasan, paladanan minadigdi, sa ngaran kan kagurangan. Wasana sa kaitaasan. Maluhod taben gabos. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taynian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis sa sindgiraray, pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kaini, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo, liwat, ipinapahayag, sagkod na ikamagdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalisin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan,
dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Berhen na ina kan Dios, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, nakaitupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay, nadaing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kay niya asin sa iya sa imo Dios amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo an gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog taben ka, boss. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo sa dagat nin siring sa langit. An samong kakanon sa aral daw, itaw mo sa muya munyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong paggaherak. Magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadayan na sinakapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonon. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa na siya mapatuninong, asin magkaboronyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin naghahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Ning pagsalakan hawak sindawa kan gawin natong sa Yesu Kristo, magdasa to nag-ako sa buhay na daing kasagpo. Pag-apan sa imong hawak sindawa sa Kristo. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, karaki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaharaki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami din katuninongan. Maluhod taben ka, boss. Uyaan kordero kan Dios, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palahdan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana sin sa kong kalag mauumayan.
Spite Domum Patris, Iesu pons vitae aquae. Cibus et patos noster, cibus et patos noster, in itinere ad domum Dei. Mula sa lupa, sumibol kang masigla, matapos kang iurakan ng mga masasama. Sumilay ang liwanag ng mga nawawala, tinapay ng buhay, pagkain ng dukha. Iesu panis vitae Domum Patris, Iesu pons vitae aquae. Cibus et patos noster, cibus et patos noster, in itinere ad domum Dei. En la vida Jesús, sea nuestro consuelo, sea nuestro amigo y compañero. Siempre podamos responder a su llamada, siempre dispuesto a hacer tu voluntad. Iesu panis vitae Domum Patris, Iesu pons vitae aquae. Cibus et patos noster, cibus et patos noster, in itinere ad domum Dei. Iesu panis vitae Domum Patris, Iesu pons vitae aquae. Cibus et patos noster, cibus et patos noster, in itinere ad domum Dei. Matindog taban ka, boss. Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos, namimibi kaming nabasog sa pakisumaro sa mga Diyos no na atang nasa paarog kan paladan na si Santa Rosa de Lima, kaming nagdadarakan pagkagada ni Jesus sa samong hawak, sa iya sana magmaigot na magdayupot, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita. Enot po mga tugang na pila po sa mga gustong maghadok, magpuna sa magpamibi sa satuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, ang pila po mapuon digdi sa right side. Mayo na pong laugan digdi. Diyan na po ang entrance as in exit. Sa pagpasiring po diyan sa satuyang mahal na ina. Ikadwang, as need arises po, napagdesisyonan ka na sa muyang kura paroko as in rector kan shrine,
nadugangan an mga misa. Puon po ngunyan. Puwera kaining alas 6:30 nin aga na misa. At yan pong alas 7:30 may Marian Catechesis asin pakumpisal. Alas 8 nin aga Pilgrim's Mass kan Our Lady of Perpetual Help Quasay Parish asin St. Joseph Association. Pag alas 9, Marian Catechesis asin pakumpisal. Alas 9:30 Pilgrim's Mass. Alas 11, kung igwa pang mga peregrino, igwa pong Pilgrim's Mass. Pagkahapon, alas 3 nin hapon, Pilgrim's Mass. Alas 4:30, Pilgrim's Mass. Kaya po kung may mga kamidbid ka mo na gustong magpasiring digdi, ngunya na aldaw, igwa pa po kitang mga misa hanggang atya na hapon, hanggang alas 4:30. Ining shrine po, bukas hanggang para sa mga gustong magbisita hanggang alas 9 nin Banggi. Sa aga po, Sabado, alas 6, Eucharistic Adoration, as in with Rosary and Confession. Alas 6:30, Pilgrim's Mass. Alas 8 nin aga, Pilgrim's Mass. Alas 9, Marian Catechesis as in Confession. Alas 9:30, Pilgrim's Mass. As in, alas 11, Pilgrim's Mass. Pagkahapon, alas 2:30, alas 4 nin hapon, Pilgrim's Mass. As in, pagabot po kan alas 5:30, Pilgrim's Mass. Pero po, ang Pilgrim's Mass na ini, Misa Antisipada na. Pag alas 5:30. Kaya po sa mga masirimbanin alas 5:30 o nakautob na po kamo kan sa indong obligasyon para sa aldaw na Domingo. Ninhulitaan misa po kaiyan pang Domingo. Sa maabot pong Domingo, August 25, ang sa tuya pong mga misa, mapuon alas 4 nin aga, susundanin alas 5 nin aga, alas 6:30, alas 8, alas 9:30 nin aga hanggang alas 11 nin aga. Pagkahapon po, alauna nin hapon, alas 2:30 nin hapon, alas 4 hanggang alas 5:30. Iyan po ang mga misa ta sa maabot na Domingo. 10 misa po para sa mga peregrino na gustong magbisita sa satuyang mahal na ina. Sa August 26, aram ko po holiday iyan. Kung may mga kamidbid po kamo na gustong magpasiring digdi, alas 6 nin aga, Eucharistic Adoration with Rosary and Confession. Alas 6:30, Pilgrim's Mass. Alas 9, Pilgrim's Mass. As in pagkahapon, alas 4, Pilgrim's Mass. Siring man po yan sa mga masunod na aldaw, August 27, as in 28. Pararehas po ang schedule. Alas 6 din aga, Eucharistic Celebration, Adoration with Rosary and Confession. Tapos, masunod po dyan ang mga Pilgrim's Mass. Iyo po yan ang schedule hanggang pag-abot kan Friday. Sa Friday po, pakatapos kan alas 4 nin agang Pilgrim's Mass, duman po sa Horoan, ay sa Sentro kan Tiwi, ipapalabas po ang Horoan musical sa Tiwi Town Center. Tapos, pag alas 8:30, puon po kan peregrinasyon sa mag-agahon, evangelization program. Alas 11 nin pagkabanggi, misa sa St. Lawrence de Martir Parish sa Sentro kan Tiwi. Asin, pag alas 12 nin matanga, iyon na po ang Pilgrim's Walk. Hali sa Tiwi Parish, pasiring digdi sa Shrine kan Horoan. Pagkatapos po kaiyan, pag-abot po kayo digdi, igwang banal na misa. Siring man sa August 31, igwa pa po mga Pilgrim Masses, asin sa Domingo, an schedule siring po
kan nakaaging Domingo, sampulong misa poon alas 4 nin aga hanggang alas 5:30 nin pagkahapon. Iyan po ang satuyang mga schedule. Ini po nakapost man sa satuyang official Facebook page kan satuyang Parish isin Diocesan Shrine na Horoan Church. Yaon po duman an official kung bagayaon man duman nakapost an mga schedules ta sa mga masunod na aldaw. Ihuman sana po iyan ang satuyang announcement. Pagabot po sa mga CR, out of order po ang satuyang comfort rooms. Kaya, so iba po, pwede man kamo magduman sa Pinagibong Balikbayan Center. Diyan po sa baba. O kung dain na po din mapugol talaga, igwa po dyan sa mga luwas, sa mga communities ta, igwa dyan na mga CR. Pay CR po iyan. Mabayad ka mo. Diyan na lang po muna ka mo makipag, CR. Iyo po. Salamat po sa indogabos, asin Diyos ang magbalos. Matindog na po kita. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang asin danay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, anama asinan aki, asinan Espiritu Santo, Amen. lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Salvacion! Viva! Lakaw sa mga dalanin kinaban, si Jesus daron sa mga katawan, harayo araniman, paduman banwan, siya daron niya tumunyan. Harayo araniman, paduman banwan, siya daron niya tumunyan.